nakabuking handang wakas. Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, taus-pusong pasasalamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colyantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po ng doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinadjust nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po doktor tingnan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko dok si water doc. Ang galing ng doktor mo ano? Sabi ganun naman sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magbunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, child care, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo.
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nacking's Pole Water Refilling Station, owned and managed by
Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year! From Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and Family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Pasko na naman, naway ang pag-ibig at pag-asa ay patuloy na dumaloy sa ating lahat. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. At maraming salamat sa inyong lahat, mga karonda, Genelin Store and Fireworks Maker, Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Honorable Cecilia C. Cuarto, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Vanessa Turla, Barangay Ordaneta, Lavisares, Northern Samar. Natividad, Layosa Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. LB Valle, Copra and Coconut Buying, owned and managed, Lito B. Valle, San Francisco, Iriga City. Punong Barangay, Josefina Comla Peñones, Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Maestrado Crosata and Oida Family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Wilhelm Motorcycle Parts and Accessory Shop, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. That man will live forevermore because of Christmas Day. Sa darating na Pasko, hangad namin na sana'y ligtas, masaya ang inyong buong pamilya. Isang mensahe mula sa RPN DZKI Iriga at ng ating Bagakaronda, Milton Bolivar, Metro Manila, Barangay Kagawad, Lani O. Maestrado, Santa Cruz Sur, Iriga City, De Villa Store, Santa Cruz Sur, Iriga City, Kagawad Evangeline Valle, Kagawad Mark Joseph Aguirre, and Kagawad Jomar Hapa, Santa Cruz Sur, Iriga City. Rinconada, Prime Fuels, Main at Palsong Bula, Camarines Sur, with branch at Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Manghente Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Jairo, Raf and Abunal, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Honorable Vice Mayor Cecilia Cuarto, Saramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maligayan. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako.
Ako'y may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng kidney care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng kidney care na wala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas. Kaya naman, araw-araw na akong umiinom ng kidney care. Salamat sa kidney care. You care? We care! Kidney care! Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Sa ngaran po, kanaka-naging pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawit ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko sa good nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita nagpabaya, lumaban ang nagpangadin. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabang si Vice Edsel. Sa ngalan sa pagtabang, maski turog pwede gisungon. Maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano, di maiwan. Padagos na pagtabang, maray na bakikikakwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwan. Hi Rinconada! Kamusta po? This is Board Member Shai Fajardo Noble. At ako po, kasama ang buong Fajardo Noble family, ay gustong magpaabot ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Naway sa pagdiwang po natin ng Kapaskuhan at pagsalubong sa taong 2024, huwag po natin kalimutang punuin ng ating tahanan ng pagmamahalan, pagtutulungan, pagkakaisa at pagkakaunawaan. Again, this is BM Shai. See you soon! Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinlatika ni Philip Baracena.
Mga karonda, magdangog na sa programang Parpareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika ni Philip Baracena. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Oh no!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa tahaw, nin kadipisilan, maawot niya mo ang sa indong kaugmahan, katuninungan, sa maabot na Pasko asin padagos na biyaya, kan kagtubos, asin paraligtas na si Jesucristo. Mensahe, hali sa mga minasunod. Honorable Roman Guailin F. Ladao Jr., Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay, Juan B. Brina and Family, Zone 2, San Nicolas, Nabwa, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter V. Cordero Jr. and Family, San Isidro, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Andres Samar Cipres Jr., care of Lydia Samar Cipres. Nancy Panga Blanco, care of Romeo Alcaldeza, Santa Justina East, Zone 3, Buhi, Camarines Sur. Mrs. Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Irigas City, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Marivic Clavillas Mazo, 269, Coral Street, Zone 2, San Isidro, Irigas City. Board Member Shai Noble, 5th District, Camarines Sur. Gemstar Trading, Zone 5, Balatan, Camarines Sur. Honorable Nena B. Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Balatan Fire Station Family, headed by SFO4 Dexter V. Prades, Officer in Charge. Baris Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Kugit, Balatan, Camarines Sur. Managed by Erna Bagasbas. Milestream, water clean and pure to keep you safe and healthy. Owned and managed by Mr. Christian Elio, CP Travel and Tours, and Chat Barbosa Clothing Shop, owned and managed by Charito L. Barbosa. Sa Saindi Pugabos, Diyos Mabalos. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po.
Naway maging masaya ang bawat tahanan ngayong Pasko. Laging magmahalan, magbigayan, magpatawad at manalig sa may kapal. Mensaheng pamasko mula sa sumusunod na sponsors. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Iriga Shell Gasoline Station. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Antonio Maria Calleja. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President. Shakey's, Iriga, Inside, Gaisano Capital, San Roque, Iriga City. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Masuso Spring Resort, Pool 2, owned and managed by Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Donna Vargas Orbon, legit distributor, Absante Barley Products, San Miguel, Iriga City. For inquiries, contact 0927-438-7220. Moran Amaga 2S Shop, motorcycle parts and accessories, tires, helmet, and riding gears. Bonacqua Building, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pasidion. Mr. and Mrs. Kenneth Nantes and family, San Miguel, Iriga City. General Services Office, LGU, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Family of Simeon Cabaltera and Ines Sagrada Cabaltera, who will be celebrating their family reunion this December 2023. Maria Gracia Barrientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City, care of Miss Maridel Verosa. Office of the City Tourism, LGU, Iriga City, care of Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Former board member Carlo Batalia and Batalia Cares, Camarines Sur. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. Jose Altesa, Basca President of San Nicolas, Iriga City. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang pag-ibig naghahari. May this season be full of love and laughter for you and your family. Christmas message from Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Retired Fire Brigadier General Ruben Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Chief PNP AOD K9 Group, Camcrame, Quezon City. Retired Police General Elmer Mora and family, Iriga City. Attorney Rico Borromeo and family of Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain John Michael Miraflor, Officer in Charge, Kanakman MPS, Kanakman, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Oleya Borromeo, Provincial Officer, HPG, Camarines Norte. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Dr. Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. CGA Captain Carlos Eusebio Oliva, SO2 Chief of Staff, Coast Guard Auxiliary District, Bicol Region, and his family. Elected Barangay Kagawad Chupi Luno Ibareta Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Elected Barangay Kagawad Roy Andalis and family, San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. Albin Losenya and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, San Roque, Iriga City.
Norte, Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City, PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City, PSMS Jaric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station, Engineer Roger Sorilla Dasa, licensed civil engineer, design and build contractor, licensed real estate broker, chapter vice president for MIS, DHSUD registered, and retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family of Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 23 kita kan bulan na Disyembre aldaw po kita nin Sabado. Antibisperas ka na Pasko. Sa Lunes pa man ang Pasko. Mga ninong ninang dahil magparatago. Feeding ang kanta nindo. Kuripot ang ninong ko, kuripot ang ninang ko. Ay gani kung kuripot sana, kung abong magpasilag. Ibahan niya ito sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon, yaon man si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. So bago nagtuturo tagiti pero ngunya na nahiling ko na sirang ka na aldaw. Kumusta sa mga paratinda dyan sa merkado publiko po ka na siyudad nin Iriga? So mga parasaod, awot pa man lugod, dahil magkabuhol-buhol na naman ang traffic sa sentro kan siyudad. Basta arog kaning nagdadangadang ang mga okasyon permi na sa nabagang matraffic dyan sa kasentruhan kan siyudad nin Iriga. Dyan pati sa outpost ka na Iriga City Philippine National Police dyan sa sentro. Uyan na sarong police dyan na napilyido Alteza garo may sugon. Dahil nga ka mo magpark digdi, hali ka mo digdi. Sabako ngayon hindi ning paparkan, pambira niya ako. Pero kag daog kun minaastay na kun arog na po kayan ang mga pulis digdi sa tuyang lugar. Ako na yan makatarungan, pwede ka mong ipadara duman sa West Philippine Sea. Magin mabuot sa naman ka mo, makiulay bakong arogante. Ay nagsuya ng pagparamasdan kun ang pulis arogante. At may badil na lapang iisig. Bako pong arog kaya ng tratamento nindo sa mga tao. Kamu binabayadan man siniswildohan hali sa buwis kan mga namamanwaan. Masupog man po kamu. Kaya sana minsan nagluluyan pagtubod kan sibilyan sa mga miyembros kan Philippine National Police. So iba sa naman, tamay mga amigo man akong pulis, tol-tol mabuot. Arog ki SPO 3 or SPO4 na nga ni Gerd, si Sir Abanyo na nagkakapira po ang mga Abanyong pulis digdi po sa siyudad kan Iriga. Abang bubuot pero ang ibang pulis ay balasubas. Santisima. Kung arog na kayo ng sendong mga aktwasyon, dahil nga ninindo napapakarhayan, bolos kan trapiko sa sentro kan siyudad kan Iriga. Sige sa naman nindong pahurhiripli ang iba. Ayaon sa traffic division. Kung minsan pinapabilo nindo sa mga intern na sana. Kaya nagkakaburuhol-buhol na lugod ang traffic. Ay i-guide nindo ang mga yaon sa traffic enforcer pati ang civil security unit. Tangon niya na nagdadangadang ang mga okasyon kapaskuhan asin bagong taon.
Dapat maging visible po ang mga pulis digdi sa sentro kan syudad nin Iriga. Tagaro mga invisible na, iba. May mga oras na na posisyon dyan sa indang duty. Ako, sige ang lakaw-lakaw ko dyan sa merkado, sa sentro kan syudad nin Iriga. Namamasdan ko po ang dalagan. Kan mga enforcer, kan civil security unit, mas kan market enforcer, lalong-lalo na ang Philippine National Police. Ini po ang pangapudan niya to kay Police Major Janice Napoles. Napaki-disiplina man ang iba mong mga tauhan, ang iba mong mga kabuhan sa Iriga City PNP. Kung naastan iba, una mo kagdaog sa dirian sentro ka syudad nin Iriga ay pambira. Ikaw mo pala bilabingod, pakaisig ta, baga naman siya nakita ka di sa tribal community na nag-iisig na nagsusuruntukan. Maray ay kung suruntukan sana. Kung igwa pa nin korupsita nin badil. Kamu igawang mga kargada, paano man sumayo? Duman daw kamo sa West Philippine Sea. Nganing magtabang kamo kung paano malabanan ang sa kan China dyan sa West Philippine Sea. Ang mga istorya patingon yan ay dahil nga kaya kan mga Pilipino ang China. Ang makakadaog sa nangyayakan Puso Negro, ay ano to, sip-sip malabanan. Ay pambihira niya akong mga istorya. Ispreon ngayon kan sinupsop ni malabanan sa mga CR, ang barko kan China, mga panggirra, orula yan. Pwede ngayon magkakorupsit. Tapos kaya, sa mga agta, yun daraunduan sa West Philippine Sea. Talagang baka invisible. Kaya mahiling tama itom. Tapos yaw na palan sa laog kan barko kan China. Ay pambirang buhay tayo ni. Kung maagta sa nan mga Chinese, tapos kamngod. Pagpapanain sana kamo, alagad ana nakabutang sa tupan na mga kukani malabanan. Mga haliki malabanan na sinupsop dyan sa mga comfort room. Ay inda nagpapakonselo na sa nakita ta. Dahil kita ma-stress kung minsan digdi sa mga nangyayari sa nasyon Pilipinas. Ini po ang kakulangan sa mga Pilipino ang disiplina. Ang mga pulis ba, kadakol ng mga reklamo, ang mga kababayan niya to, komento. Ngayang urag-urag kin sa disentro. Pagsan nga kadlagan ka mga nervyoso. Gusto nga permi dakil mag-iba-iba pa yan sa kadlagan. Ay respeto nindo ang mga sibilyan. Kung arog na po kayan ang sistema digdi sa Pilipinas, maray sana sumaya yung mga kargadang pampakupsit ay mayong mangyayari sa tuyang nasyon. Ini po ang ipinaglalaban kan mga Pilipino na dapat maging disiplinado ang yaon sa militar o ining mga autoridad. Tanganing irespeto kamo kan mga sibilyan. Takon minsan po nagre-rebel diyan ibang mga kababayan niya to sa indong mga aktwasyon, pag-uugali. Miling ta pulis baga nakagdaeg. Kinsan raw ngaya sira mga kadlagan. Alaman niya ka mga nervyoso. Lalo kin nagsusulo-sulo. Ini po ang pangapudan niya to sa linyada kan Philippine National Police digdi sa tuyang nasyon. Na maging disiplinado ka mo. Kung gusto nindong irespeto kan mga sibilyan, kan common tao. Good morning pala kay Sir Ariel Blanco.
Maray nita mabuot ini na pulis kan na panahon. Pero ngunyan, retirado na dyan na sana sa Merkado Publiko kan Iriga. Kumusta kay Sila Lasat? Dyan sa mga tindahan in Lubid asin Banig. Asin man ki Manoy Eduardo Sintillas. Dyan sa Toro-Toro. And siyempre ki Lilian No Obero. Kasa sa iyang esposo. Mga paratindanin bagas, ata. Digdi sa Iriga, Bidaw. Nagparamal naman pati ding Bidaw. Ay, uno na iton. Bagkisa ng bagas ngod. Pambirang buhay tapo ini. Naglangkaw na 9 piso. Dati 18 langan kada kilo kan ata. Para mapasko. Grabe man talaga na iba pong mga paratinda. Ano daw, ang origani, buburo noona. Oo, dahil naman yan pagpaparabarahugunin ata. Ang ibanganing mga nag-uurig, ay di yan parabahugun sa Bidaw ta. Nababansot ito baktin. Tapos kung bubunoon, dapat nga ya, para raon na sana ng tubig. Nanganing dikit ang lilinigon sa bituka. Saan ata kaya, dukot na marahay po yan sa bituka kan urig. Kung maluya pa ang pakalinig, itong mga olas na sabi, may mga bidaw-bidaw pa, agaro man sa naurig na sutawo. Pag nakakakanin dinuguan, kaya dapat magin malinig ang pakalinig ang bituka kan urig. Namarakin mga ngodamig karna, ito nabas. Si ibang ngod. Amo na nga ito ngod daw. Ito nagkupabidaw-bidaw. Ito bito kakito baktin. Lutong na ito. Inulasin na ito. Na importante. Agko kita pagkaunan. Agko kita pag-uro arampangan. Kinagkupurig. Hindi. Dapat magin mabuot man po ang mga tugang niya itong itom ta. Nagbuburugtian na baga, kakagadan pa sa nakan kapamilya dyan sa Basicaw, sa Santiago, digdi siyudad kan Iriga, sumagbayaw, nagpunitihan. Ano daw, ang nangyari? Ano ang pinunan? Kaya masakit ang buhay kung magpaparahanap sa nakitanin mga problema. Maray kung si Freddy Aguilar, puro sana yan, tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, dawag ka nakapay. Pero nare-relax baga ang buhay kan sa rong tao pag nagkukurokanta, naguhuyom-huyom. Nagarumduman ko po itong dipuntong dating Congressman Nansing Alpilor. Basta ito kurokanta, happy yan. Kumbaga, mayo yan stress sa buhay. Lulokon mo yan, ka-happy, makikistorya yan sa imunin na turol-tulan. May halo pang surubahan. Pero pag mainit ang pamayo, gawa itong sinasabing naiiba. Minasabi ito, lapo. Tapos igwapang ta. Basta ito magtaram na ninarugan, mag-ingat na ang mga mahampag sa iya. Sa delikado, mainitan pamayo. Ang mga congressman, taigwa man yan, mga mannerism na sabi. Paghabuyan makipag-ulay sa mga constituentes, ay dahil mo yan mapipirit. Nadulag, pati ang iba, lalong-lalo na kung bayong balaan bulsa. Di sa ringkunada, ang mga bistado naman ng mga congressman. Kan panahon, sa iba, mga dipunto na, sa iba, buhay pa man. Diyan sa Banuan kan nabwa, pero inan congressman na dahil pa na risa na anggot na. Si dating congressman Sal Portuno, dawayan anggot na po, dahil nagtataram. Dahil lang naggigirong. Nadulag na lang sa mga kahampang.
Siyempre kung nauubusan man na bulsa, nasabi na lang, pangyayari. Awa po yan mga congressman, nauubusan man ang bulsa kung minsan, nauubasan man ang burabod. Iba nga ning mga congressman na depunto na na-stress, igwa pa nga ning naghugot, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur, kung diyan iba dahil man tubod. Bagan na nga ya muro-muro, pambihira man niya ako kamo. So paghugot nga ka na sarong kandidatong gobernador, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, kan madaw. Ay inda, bahala na po ang kagurangnan, taas yan nakakaaram kung naghugot ito. Uday, si dating Congressman Rolando Andaya. Minsan, kundi na nakakayanan ang mga problema, digdi sa kinaaban, talagang mayo ng ibang naisip, ang ibang mga kababayan niya to, magsadiring putulon sa indang buhay. Pero bako po yan ang solusyon. Kung kita may pagtubod na masarig, dayupot sa kagurangnan, ano ta mag-isip kita nin arog kayan, marahay bagan mabuhay dito sa mundong ibabaw na puno ng kababalaghan at kasakitan. Hoy, good morning man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan Kanabuhi. Ki Silene Ligasyon, asin man ki Ma'am Noriel Nadsuri Gizabal dyan po sa Santa Clara. Siyempre ki Mayor Ella Coste na talagang kadakol pero may kan mga nagahagad nin pamasko ngunya ng mga panahon. Asin sa iyang bilog na pamilya, Kipunong Barangay Ralph Lacoste, dyan po sa Barangay Lourdes. Umustaman ki retired Air Force Alex Celeste, asin man ki Grande ki Ford, ki dating kagawad Luwiliano, asin man ki Consul Manolo Giano Luzon kan Banwanin Nabwa. Madali na kapistahan dyan po sa Salvacion, Suyan, Baaw, Camarines Sur. Morning kay Mading Rose Batan, asin man ki Miss Ana Proel, asin sa sayang bilog na pamilya. Sabi kong mista, pagluwasarong, mga nararagangod. Terming formado. And formada. Kumusta man ki Punong Barangay Nina Ablan kan Barangay San Jose sa Banwaan kan Baaw, sa pamilya Maglapid ki Manay Munching. And siyempre sa kabos ng mga taga Banwaan kan Baaw. Kumusta man ki Engineer Ares Hermoso, ana tagapagtaram kan DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur. Asin sa gabos na empleyado kana sinambit ng opisina. Kabali na ang gwardiya. Pero dyan sa Santiago, kung minsan kadakol man katuyawan sa Pastoral Council, sa pangingenot ni Nico Sipi. Sabi pala na ngaya, alamat pala nga sa mga barangay tanod na nagserbi. Ngunyan, digdi sa misa di Aguinaldo, ining simbang gabi. Ano daw niya ako tanalingawan sa barangay council. Tapos, igong pasabat, an Alpha Pi Omega, sain. Ang nasabat ko baga, so para tatao, saka so para tindanin malunggay pandesal.
Hindi nga ni pagparambugan ng mga tao. Kung may pasabat, magsabi lugod na igwa talaga. Pero kung nagsasabing may pasabat, mayo man, ay di pagparapasa ako sa tuyang mga kabarangay yan po sa Santiago, digdi Ciudad Can Iriga. Pagparabutigan, pagparabubuhaan, pagparaputnayan, masakit po yan. Kumusta man ki Reverend Father Jobin Buboy Abanyo an Cora Paroko kan Our Lady of Miraculous Medal Pares dyan po sa Santiago, digdi sa Ciudad Can Iriga. And siyempre kay Reverend Father Dan Aguilar an Cora Paroko man kana Our Lady of Fatima Pares and Shrine dyan po sa San Isidro, digdiman sa Ciudad Can Iriga, Pagiraray. Awat pamanlugod ang Iriga o Mariba talaga sa 2024. Yan sana po ang kamauutan kan mga Irigenyo. Tapos mahusay ang bolos kan trapiko dyan sa kasentruan kan sa tuyang syudad. Na nagsipag na sa mga nagdadayong mga masao dahil sa banwaan kan buhi, banwaan kan balatan, nabwa, asin baaw. Pag-arog ka na permi nagkakaburuhol-buhol ang bolos kan trapiko at nagparapila na sa mga masaod sa mga tindahan. Grocery, tapos mapila pa dyan sa buhol-buhol na bolos kan trapiko sa Ciudad Can Iriga ay Santissima. Hindi talaga magpungutan payo kan mga nagsasaod. Lalong-lalo na ito pong mga may 4 wheels. Marayan bisikleta saka motor ay pasil sa na yan ilusot ipark kung saan dyan sa sentro. Pinakamaray pag-arog kaning may mga okasyon kung mayo man sa nang dakol na dara magtaga lunad-lunad na sana ay kapamangon sumisyon kundi maski pa ano kay puhan manggiraray ang service vehicle kan mga kababayan niya to hindi pa no man sumayo man na mga sakayan mayong 2 wheels. Ang luwas ka yan, siyempre babaklay, tiil. Bet-bet ka mga daradarang sinauran. Sana po dahil man pag samantalahon kan mga paratinda digdi Ciudad Can Iriga ining nagdadangadang nakapaskuhan asin bagong taon. Sigurado dakol na naman po ang mga mabakalin prutas na mga bilog-bilog. Ano daw kaya yan iyo po yan ang tradisyon kan mga Pilipino abang hihilig sa mga bilog-bilog. Kung mga lalaki man ang hilig mga baak-baak ang nyayari. Baak na nyog. Kabaak na mansanas. Kabaak na buko. Ngunyan po, ingat-ingat ang sa tuyang mga kababayan ta usong-usoan na si ipon asin trangkaso. Pero may problema kan ibang mga kababayan niya to pag inaabo natatrangkaso an bulong. Pero ako dahil magpapara gamit na gayo kay mga synthetic. Pag ako nasisipon kung kaya man sana po na dahil maggamit kay mga synthetic na bulong. May mga tabletas, kapsula. Ang ginigibo ko, naggagagasan ako nin lakad bulan, lagundi, sabi kan iba, labundi. Kung makukulog ang hawak, pwede ang bayawas na dahon, tapos dahon kan guyabano. Okay baga, nawawara tulos ang kukulog hawak, kaya ini po ang karahayan.
Pilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Sa tuya pong oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Napunta daw itong manunungod sa pakikipag-ulay ka na ako Bicol Party List sa mga miyembros po ka na media digdi sa Ringconada area asin man dyan sa partido area na yaon mismo si Congressman Jel Bongalon. Huya po pakikipag-ulay kan mga miyembros kan media kay Congressman Jel Bongalon kan ako Bicol Party List. Hindi po nakasaad so additional social benefits and protection. Ito po sa pagkasabi po dito, tama po ito. PhilHealth, SSS, insurance, iba pa duman sa media workers welfare bill kung sa pinanyado naman sa Kongreso. So, ang status po kaya, yaw na po yan sa Senado. No? Sana, by 2024, akuha na nila. No? In fact, ito nga ang Martes na banking, may nag-react na sa room media, no? Because monitor man nila so updated ng media workers welfare bill. Yaw na po niya sa committee ni Senator Jigoy Estrada, and at the same time, sa committee ni Senator Robin Padilla. So, waiting kita ang action ng committee na narampasar na kung ano man ang version ng Senado, manual division media workers welfare bill. And sa mga features kang batas na pinasabta po sa Kongreso is the creation or establishment of the Tripartite Council, which is composed of the Department of Labor and Employment, the owner of the radio station, representing as the employer, and the media worker as the employee. So ano po ang purpose kung kita makikita ng Tripartite Council? Basically, this is the outside court settlement na kung ano man ang mga question, mga problema, concerns about work, salary, benefits, and the likes. Tumayo na po bilang sa Tripartite Council. Para iwasan ka, sumagal ang sitwasyon na empleyado ang sa labor case sa dole. So, maiwasan na po ito. Lumata na sa Tripartite Council, nakalimutan sila applicable settlement na pinag-aaway kung paano na-resolve ang mga concerns or issues about employment. Of course, kung may reklamo man sa employer, naman nagkalaran sa Tripartite Council. But basically, this is for the media workers. Kung ngayon po nito for the longest time, in the history of legislation, the Philippine Congress, di po ako imahinig na recently passed na batas na may kinangaraman sa pagpapalipad pagtawin ng protection sa mga media workers. And that is why sa mga naging plataforma tayo, when we were campaigning for the May 2020 election, which is to pursue the interest and the welfare of the media customers, which we already did in the House of Representatives. So, sana tayo doon na si pagtuturo sa Senate Kapulan, yun po ang ating paano batas na nag-sponsor ako para sa Bicol Party. Pasado ay very proud to think na sa Surako ng gusto yung empleyado, may benepisyo, may sahod. May ongoing na case. Imapuno si Pagpida po kayo, Tuwang Isasa, sila Pagpina,
may identification mo na. Para maging totoo ba yan? In advance, sumapin na license na. In advance na ako. Ay, sige. One last question na lang. Sige, bigyan ka. One last question. Ayan po ang kasimbagan ni Congressman Jill Bungalon kan ako Bicol Party List manunungod sa media welfare. May linalao man na at least nagigibunin paagi ana ako Bicol Party List na matabangan ang mga miyembros kan media bako sanang digdi sa probinsya kan Camarines Sur, Rinconada area kundi magin sa enterong nasyon ka na Pilipinas. Sa makahirak man po kan ibang mga miyembros ka na media. Kumbaga, pag-abot sa pagpapasweldo, actually, dahil man nasusunod na marhay itong minimum wage na dapat ipautob kan sarong radio station. Kaya nga ni nagigibunin lakdang na ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Jill Bungalon asinman Congressman Saldico na nagkaigwasinda ni na bill na ipinasar duman sa Kongreso para sa kapakaanan kana mga miyembros kana media digdi po sa tuyang nasyon. Ngunyan nakabinbin na pala ang bill na yan duman sa Senado. Kumbaga naghahalat na sana na aprobaran ka na mga senador na iyon pasahan ka na sinambit ng bill. Duman pala sa Senado nakabinbin ang bill na yan para sa mga media o sa media welfare kay congressman na pati kay senador Jinggoy Estrada. Ay ko lang nako akong isa pa itong sarong senador na pinagasambit ni Congressman Jill Bungalon na yaon na sa indang labi na sinambit ng bill. Out pa man lugod maaprobaran kana Senado tapos maipadara duman sa Malacanang kay Presidente Bongbong Marcos na sinambit ng bill na magin sarong lay para kumbaga matabangan man lamang sa mga miyembros kana media digdi po sa tuyang nasyon na kung minsan perming nakatayaan sa indang buhay pag-abot sa public service. Daw nga ni dikit an income an importante nakakatabang sa tuyang mga kababayan sa pagbalangibog kana tamang informasyon bakong fake news ha. Kung minsan ang iba pong mga miyembros kan media nagpapagamit man sa mga politiko kaya nagluluwas na fake news ang mga bareta. Ene po ang dipisil kung so sinumpaan ka na sarong media nasasaklawan nakakaputan kan sarong dakulang politiko na may sadiri ni na sarong radio station. Kumbaga nababayolate po ang ibang nakapalaman sa Code of Ethics kana broadcast industry digdi sa Pilipinas. Kaya sana ang mga miyembros kan media sabi nga ni kan KBP National mayong ibang makakadepensa sa saindo kundi ang saindong sadiri bilang mga media practitioner. Remember, yan po ang sinabi kan saro sa nagtaram na
malangkaw na opisyal kan KBP National durante kan magkaiguanin accreditation digdi po sa probinsya nin Camarines Sur duman sa syudad kan Naga. Kan panahon na nag-exam ako. Nag-exam kita sa accreditation kan KBP. Saro po yan sa importanteng bagay para sa mga miyembros kan media. Dapat pasado ka sa KBP accreditation tanganing igwa ka man nakakaputan na lisensya manunungod sa pagtaram sa radyo ba kung magparataram sana. Tani ba po pigkakantsawan nga ni na igwang mga media na parang para tindanin balot naging media naman ay pambihira kung arog po kayan. Nararautan na pangaran kan mga miyembros kan media digdi sa tuyang nasyon. Tapos dahil man talaga nahali guwaman mga nagkapirang miyembros kan media ng mga eskalawag. Garo man polis. Yan po ang dipisil tan mga eskalawag na yan. Talagang binuhay man yan kagurangnan. Kunduman nga ni sa dosing disipulo igwapang Judas ay digdi sa Pilipinas. Ano ba pong mga yaon sa organisasyon igwang mga Judas-Judason man talaga. Kaya yan ang ingatan ta na maraot ang pangaran kan sarong organisasyon kan nagkapirang mga balaw-bagaw. Taan nakakaraot po sa sarong organisasyon kung nalalaw kayo ng mga balaw-bagaw. Maray kung nakalaog mga ngod ka, masabi sa nan, naagta na kita ngod. Ay, mambirang buhay tapo yun eh. Kung gustong maproteheran ang pangaran kan sarong organisasyon, dapat po itong turul-tulan ang dalagan. Kung minsan, iyo po yan ang nakakaraot sa sarong organisasyon, ining mga iskalawag na pag-iriba. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Minsan nagpapakonsuelo na lang kita nganing ang pagsabat kan Pasko. Dawa dikitan sa tuyang paghuruharampangan ang importante wa kitang paghampangan. Pag-uro-aratubangan dyan po sa lamesa. Abot sa bagong taon kaya si iba nga ni laka mga happy. Daraw po kaya sa nakakaraot minsan ang social media. Ipigpaparapos sa mga masiram na pagkakan, karo mga pigpapaara sa mga tios. Tapos may mga inumon pang mamahalon, mga red wine, ipopost. O bagan pa man lugod, so mga kababayan niya itong nagtitios, naaara. Maray pa man nga itong mga taong adto, perming agko mga pig-uuro ampangan na nagsisiram na, ito inumon ka mga mamahalon. Iyan po ang epekto kan social media digdi sa nasyon Pilipinas. May mga bagay na day man kaipuhan na pagparapost pa ang mga arog kaya ng mga okasyon na ka mga paburgis sabi kan iba. Saan nangyayari lugod so mga makahirak niya itong mga kababayan sa iba mga mayo nga ning kinakakanatultol kulangan sa indang pagkakan naaara, siyempre, ikamansan na pagparapaibgan. Kaya ako, pag nakakahiling ako nin mga tiyos, ay maray niya ako kung naging mayaman man ako ta. Saro-saro yun yung pinagwarasan ko man. Kung mamasdan mo ang kapalibutan, digdi sa nasyon Pilipinas, mas tubo talaga po ang nagtitios. Bilang sanaan mga nag-aarasenso ang buhay digdi sa satuyang nasyon. Pero sa mga simpleng trabahador, nag-iirak ng od. Saan bagasan, ala na kamahal, papanuho na po yan kan mga nagtitios na mga Pilipino. Kaya sabi kan iba, baga nga nabutigan na naman kita ni Presidente Bongbong Marcos.
bati ko da man kundi ani ba maghingo man. Kung ani ba pong mga kababayan niya to at tios na sige na sanan asa kan ayuda kan sa tuyang gobyerno ay masakit yan. Maghigos man ka mo, maghingo kan sa indong mga pagkabuhay. Dahil magparahinugak ang mga Pilipino kung gusto pong mag-asenso ang nasyon Pilipinas. Digdi po ka sa tuyang nasyon, pero tubo man ang mga hugakon. Harabong magtrabaho, graduado na. Ang masakit pati, tala pa nga arte sa trabaho. So magurang para kopra, para tanom, uy tabo lamang magkapot ninyog. So mga aking pigpapaeskwela, nag-uyam na baga pag-arog ka na mamasdan mo, naglalapigot sumagurang para sa namapaeskwelaan sa iyang mga aki. So mga aki man uita, abo na basang ni maaswan, kapig ko kopra. Ayan po ang dipisil kaya digdi sa satuyang nasyon. Tapos pag nakagraduar, pigpaparapakain pa iba, kito kag igin. Hasta nangagum na daman trabaho, agko pa makuapo. Nagparadagdag sa nasupasakit duman sa pamilya, sa mga magurang. Kaya ini po ang dapat isipon. Kung kita pigpapaeskwela, bako sa naman puro pag-eskwela. Tani ba namamasdan ko, puro na sa napag-eskwelan kay sipan. Harabo nang magtrabaho, habo nang malabuyan ang kamot, maatian, maalpugan. Paano mag-asenso ang Pilipinas pag-arog po kayan? Saro pa kaya, nagkaigwa manin Kito 12, kiriki man bagagiraray. Pagkatapos sabi, may mga pwedeng laugan ng trabaho. Ay inda, so mga 4-year course nga ni. Graduado sa 4 years na kurso, mayong nalalaugan na tultol na trabaho, ini pa kayang Kito 12 program kan sa tuyang gobyerno? Kana departamento kan edukasyon ay indaman sa nangod. Dahil kaya piga-aradala na marhay na mga ini-implementar na curriculum pag-abot sa Department of Education, tapos nagpaparababa ang kalidad kan edukasyon digdi po sa satuyang nasyon. So nagluwas na baga itong mga sa survey na maluya sa science, math, English ang mga Pilipino. Pero grabe ang kwartang pinagpapara taong pundo kan gobyerno sa Department of Education. Yun pa na makangangalas. Napapaano ang pundo para mapakarhay ang kalidad kan edukasyon digdi sa satuyang nasyon. Nagkakapira sa nakikinabang. Arog kay ni kay Vice President Sara Duterte. Nagkaigwa pa nin intelligence pan. Napasari sa pundo, napaunungod. Nga dapat pakinabangan ka na yaon sa Departamento kan Edukasyon. Na waldas na sa pundo. Kaya masakit pag-arog kayan ang mga namamayo. Sa mga pauyam ngod. Gusto na nga ning tauan in intelligence fund ang lambang ahinsya kan sa tuyang gobyerno. Sabi ni Inday Sara, ang sekretarya kan Department of Education ay pambihira. Masakit po pag-arog na kayan ang dalagan kan sa tuyang nasyon. Para tauan ka mumunin pagkadrodarakulang mga pundo dahil managdadagos duman sa dapat pagdagusan kan pundo na mapakarhayan sa rong programa kan sa tuyang gobyerno ang mga proyekto. Kaya dyan po nagluluya ang pagtubod kan mga kababayan niya to na mga Pilipino. Kumbaga maluya ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Bako pang establi. Hanggang no rin magsasapo nin arog kaining dalagan ang nasyon Pilipinas. Kumbaga ang dalagan ngunyan katiting pa sana para magdagos sa kauswagan ang Pilipinas pag-abot sa tol-tol na sistema kan sa tuyang gobyerno. Kadakol pa kan lilinigon kan sa tuyang presidente.
pag-abot digdi sa manlain-lain na ahensya po kan sa tuyang gobyerno. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Para po kitang 21 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Taro pa sa nagpapasakit sa nasyon Pilipinas ang grabing pagkakautang sa ibang nasyon. Lalong-lalo na sa World Bank na pigbabayadan po kan sa tuyang gobyerno. Saan utang ta? Trilyon na sa ibang nasyon. Maabot na sa olampas na nga ni na 14 trilyones de pesos. Hamak mo yan. Tapos ang budget kan sa tuyang gobyerno 5.7 something trilyon. Papanuhon yan. Sagad po kita sa utang na mga Pilipino. Sabi nga ni kanibang nakaulay ko, di pa nga ni nga pinapangigin, ag ko na utang. Tapos ang iba man ng mga parasursorbe, pati digdi sa Pilipinas, papatubo doon ang mga Pilipino, nag-aangat na ngayon ekonomiya. Nag-aasinso na ngayon Pilipinas, ay pambira. Magyan ka mo sa mga kabukidan, kadlagan, kung nag-aarasinso ang buhay ka na mga kabarangay. Magyan ka mo sa mga tribal kung ano ang nangyayari. Yan pong mga sorosorbing ini na iba nababayadan, paluwas mo ngayon na nagray na kan buhay kan mga Pilipino. Asinsado na ang ekonomiya. Kaya kunyan baga, garo, dikit na sa mga parasorosorbe. Siyempre kung binayadan ang survey na ipaluwas mo nga dapat asinsado ang Pilipinas, nag-uuswag ang ekonomiya. Hoy, happy 73rd birthday palan kay Manay Lisa Felix. Diyan po sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Sabi ka na sa iyang daughter na si Lina Antoinette Felix Gabarda, Mama, may you have more birthdays to celebrate and be healthy always. We love you. Inagray na, maray pa pag-araw kenda, buhay pan magurang. Pero ni ba man sigan great happy birthday in heaven, Papa, Daddy, Mami, Mama, Nanay, Tatay. Sig para great Papa. Habo ka yan si ano yan? Dating konsyal Dr. Ramon Nonato. Para great on yan in happy birthday in heaven. Maray nga kin sigibukan sa di kinaban, nagray na. Talagang siguradong panlangit. Pero ngayon pangkangit-ngitan, tubig paragi mo sa di kinaban, ay inda kaya. Iyon, di ba mga kung ano-ano na sinabaga, para nagkaiguanin social media. Pati mga greetings, gadana, pigpaparagreet pa. Ipangadji na lang. Kumbaga, kuwan niya na yan. Amen. Praise the Lord na lang. Hallelujah. Yan dapat itukdo sa mga mahilig magpara-greet sa social media. Kaya itong mga aram na digdi sa kinaban. Hoy, kumusta man palan ki Engineer Boy Mutan, Municipal Engineer kan Banwaanin Batu. An Banwaan ni Soy Kapitan. Mga banga sa na engineer. Dan Alcalde 2. Acting Mayor Vic Sapnay Ramos.
Siyempre, kay Mayor Junjun Zurilla. Ay ko na lamang pati nahiling. Pero po sa pwedeng magpatunod man kay Acting Mayor Vic Ramos, ansay yaman sa ng esposa na nagsungit na kung minsan kung ano-anong pigpapara ngurob-ngurob pag nakakahiling nin media. Pag dyan ko sa Banuan kan bato dyan sa munisipyo, ay pagsabi kong tanaghapot, ano yung istasyon ka sir? Nga ako RPN DZKI. Daan naman niya kita nagre-rengag ay pambira. Ano naman niya ako unita kung ano-anong pigpaparatara man ka na agum ni Acting Mayor Vic Ramos. Asikasuhon sa nangani ang buhay manindo ba kung magparapakiaram sa buhay kan kapwa kan sarong istasyon, ano kamo? Hindi po ang dipisil kung minsan sa mga kapamilya kan mga politiko. Kaya nagkakaurula at nakapalibot kung minsan mga pang-ula man sana sa sainda. Eh na nga ni pati ang media giginigibo pa nindong pamumulitika, pambihira. May na kukunyanan ka mong radio station nasa sandalan ay di na nindo pagrauton na ibang istasyon in radyo. Na pagirumdum niya to duman sa nagkapirang nakapalibot sa mga politiko digdi sa tuyang lugar. Kung kamuman arugon kayan makulog man baga sa buot, taramanin arog kayan. Kaya sana si Soy Kapitan nasusuya dyan sa Banwaan kan bato kung minsan. Di na nga nangyayari banga-banga ta pinagdarwa na sa mayor. Dahil nakairasan so sa da mayor. Tapos arog pa kaya na nagum kan Acting Mayor pambira. Ay, kumusta man pala dyan sa Banuan ka na Balatan? Sa Banuan ka na Bula? Yan sa Banuan kan Minalaba kasinman na Milaor? Siyempre dyan sa 3rd District kan probinsya nin Albay. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracen.